Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Hi, good afternoon, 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 everyone. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa Luzon, lalo na sa mga Katagalugan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa Visayas, sa mga Kasibuanuhan, sa mga Cebuano, mga Bulanon, sa probinsya ng Siquijor, sa probinsya ng Negros Oriental at mga Cebuanong Occidental, siyempre kasama na doon. Mayong hapon, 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 ano ba yan? Mahulog hatiin. Mayong hapon bitaw, kaninyong tanan, mga sano, labi na ang mga Bulanon, mga sano, mayong hapon, madyong hapon. Sa Cebu, mayong hapon. Sa Siquijor, mayong hapon. Sa Dumaguete, Negros Oriental, mayong hapon. O sa mga Occidental nga mga Cebuano. Isan ganing sa mga hiligay noon, maayo nga hapon sa inyong tanan, dira. Nandi din naman ha Eastern Visayas, Labinan, Leyte, Southern Leyte, Northern Leyte. Oy, may Northern Leyte na. Oo, kay Didihan North. Oo. Labina an Biliran on Biliran gihapon Labina an Metro Tacloban. Upod ang tulong nga probinsyahan Samar, Northern, Western ngan Eastern Samar. Maupay nga kulop, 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 haiyo nga tanan. Para mabusog lagas ng baka. Ang kinidong lalaki, ang kutsara babayi, kasal halamisa. Yan, welcome, hining aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Ano yan na, Merkulis nga adlaw, ika-8 han bulan han Mayo, tuig 2024. Welcome, hining aton taramdan ha Facebook page, an aton Facebook page, Art Ramasasa Facebook page. Nga naka-live gihapon kita yan ha YouTube channel, ha aton YouTube channel. Ayan, naka-live gihap kita. I-search gihapon niyo an Art Ramasasa YouTube channel. Ngan pidli tala niyo an verification. Yan, pidli tala niyo para mag notify di daha iyo. Ayan, an nga tanan nga aton dinhi live ha YouTube. Ayan. Maliban ha Facebook page, naka-live kita ha YouTube ha. Pwede ka mo mag-comment ha YouTube. Pwede liwat ka mo mag-comment ha Facebook page. Okay, di kita maglangan. Anakon di kaabay-abay. Kuya Romar, ang pinakakusgan. Kuya Romar Samson. Siyempre basta Samson. Kusgan ko dito. Samson. Kung ha in English, paano in English ang Samson? Wing Wing? Ang binubuhat ni... Ay, ang in English ang Samson, Papa Art. Hercules. Ang tinidur lalaki. Kaya ano nga Hercules man? Sara babae. Kaya ano nga Hercules?
daw kay pinakakusgan nitong Hercules, Papa Art. Samson, kung in English pa, Hercules. Pinubuhat nila sikwat bula. Makarit good ini Wing Wing. Okay. So di kita maglangan. Basta nakon kaabay-abay didihi Kuya Romar Samson ngan ini an iyo sangkay ngan tinuod nga barkada Papa Art ramasa lamasahan naman. Nalukso itsura. Ramasa sa balita. Oo. Sige tak sharing nga di kita maglangan. Pero nalalangan pa. Ngadto kitahan siyahan nga musika. Ako nigplay-playan siyahan nga musika. Adiman, ang tumboy nga bugoy. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray non. May kusang kay nga tumboy, sobrahin kabugoy. Lupig pa ang lalaki, kay napakamliboy. Damo na nga daraga, ang iya inuyaban. Napakalalaki, bisan ang matuod, nahiya babayi. Di dano sa kaadlaw, ang tumboy na hubog. Durun iya bantayak, kunin maiso. May usang nga lalaki, dumao pa iya. Umato hitumboy, dayon binanyakan, naiguhi chairman. Waray ubilong ang lalaki, kay hitumboy maupay kumarati. Dayon lahiya dumalagan, kay hitumboy makalilisan. Didan kinabuwasan, ang tumboy nauhawan. Gumuli ang kintigda, kay naawod hiya nga karsada nakahigda. Ay, kamakaraod! Kay nasina nang alas haiya, dayon gitukupan ang tumboy lumuya, naging babae na. Paglabay ang usa ka bulan, ang tumboy kay kinbisitahan. Waray kun maghiya makapalag, ang lalaki nga sobrang karuya. Ang tumboy ng kalasan, waray makakiwa, waray makatingog, nawaraan ka iso. Ang tumboy nga bugoy, nawaraan ka pliboy, kay hiya nagpuro. Ang tumboy lumuya, ikaw isurrender. Ang iya bandera. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray non. Okay, amo aton siyahan nga musika ang tumboy nga bugoy. Ayan. Grabe ni nga tumboy nga bugoy.
Anaton oras, habugos nga Pilipinas. Ayan, hining aton taramdan ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa FB. FB page ngan ha YouTube. Ayan. Alas 4:04 na. Ining na magpasa. Okay, pwede ka mo mag-comment. So, i-follow, like, and share la niyo ang aton Facebook page. Ngan pwede gihapon niyo i-follow ngan share ang aton like, i-share, follow, like, and share ang aton YouTube channel. Oo. Yan, nagagawa kita kay Mga Silya. Okay, nagagawa kita. Sikwat bula. Dalay nagbibingkil. Mahulog hatiil. Okay, sige. Pinong nakot sa Okay. Sige, padayon kita. Comments la ka mo ha, pwede ka mo mag-shout out. Ayaw la ka pag-comments ha. I-follow, like, and share like aton YouTube channel ngan FB page. Ayan. Live kita ha Facebook ngan ha YouTube. Live gihapon kita yan na. Oo, live on direct from SOS Barangay 106 Santo Niño, Tacloban City. Okay, nga to kitahan sunod nga awit. Adiman. Okay, adiman. Lahuta Mayor. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Kadi namana, pagsarayaw nagad kita. Purot hinig aado ngan duyugan, kaini nga sunata. Sige dali na, ayaw pag-iha, kay para malipay kita. Maupay ini nga sarayawon kay lahuta. Iluksuan tiil, hawak lubaya, o kamot igdupa-dupa. Kagapusan padis, igandam ang kwarta, para imo igagala. Sugadhan iba, masubad hira, hinpag sa burak, hinkwarta. Kay sapak ini nga sarayawon nga lahuta. Kung maruruyag ka, ako an masista, ngan ako liwat an magkikinanta. Ikaw an mapakpak, ikaw an masayaw, ngan ikaw liwat an maitsan gala. Kung ako mapagaw, ayaw ka baraka, kay magsasaro sa liwan man kita, kay maaram man liwat ako sumay. Hello, Kuya Leo Garcia Udon. Kumusta? From Arizona, USA. Dito, pinapadisan, ginagalahan, kay sayaw nga ang minudo. Sugadhan kuradan, ughan kurat sa ayunhan sa marnon ug liting yung. Kay ang lahuta, usahan sayaw nga ang minudo. Maruruyag ka, ako an masista, ngan ako liwat an magkikinanta. Ikaw an mapakpak, ikaw an masayaw, ngan ikaw liwat an maitsan gala. Kung ako mapagaw, ayaw ka baraka, kay magsasaro sa liwan man kita, kay maaram man liwat ako sumayaw hinlahuta. Kadi namana, pagsarayaw nagad kita. Purot hinig aado ngan duyugan, kaini nga sunata. Sige dali na, ayaw pag-iha, kay para malipay kita. Maupay ini nga sarayawon kay lahuta. Iluksuan tiil, hawak lubaya, ug kamot igdupa-dupa. Kagapusan padis, igandam ang kwarta, para imo igagala. Sugadhan iba, masubad hira, hinpag sa burak, hinkwarta.
kaysa pag-ini nga sarayawon nga lauta. Kung maruruyag ka, ako an masista, ngan ako liwatan magkikinanta. Ikaw an mapakpak, ikaw an masayaw, ngan ikaw liwatan maitsan gala. Kung ako mapagaw, ayaw ka baraka, kay magsasaro sa liwan man kita, kay maaram man liwat ako sumayawin lahuta. Sige pagsarayaw na kita, mitras maupay ang sunata, anim igaadong uruta na, kay bangin maunahan ka pa. Sige pagsarayaw na kita, ayaw karagi ang sunata, anim igaadong uruta na, para malipay ka. Hala pagsarayaw na kita, mitras maupay ang sunata, anim igaadong uruta na, kay bangin maubusan ka pa. Sige pagsarayaw na kita, ayaw karagi ang sunata, anim igaado puruta na, para malipay ka. Sige sayaw! Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, amo ato ang Lahuta Mayor. Ayan. Sige padayon kita, hiningaton taramdan. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Hala, merienda na, kulop na, agidaw. Hala, kapi, hinodidat may mga snacks. Snacks na kita, guys. Ayan, hala. Kada pangakuya ang binubuhat nila. Pagbungithan ba? Sige, ayaw ka mo pag-alang, pag-comments, oy ha, Facebook, aton mga viewers, pasensya talaga sa nala kita nakakapag-live, ano kay nabibisit aton direktor. Ayan. Mga silya. Oy, nga da ka na Ate Miles, love it. Kumusta ka Ate Miles? Yan Ate Miles, love it. Nagbibingkin. From Finland. Yan, enjoy kita Ate Miles. Enjoy lang kita. Bisan kung damo iton mga works, ano, ha? Okay, enjoy lang kita gihapon. Kay makuri kon diri kita magi-enjoy. Pero bisan pa man damo ito aton mga trabahoon, kung haing kita nag-i-enjoy, ato kita nalilipay. Diba, Ate Miles? Yan. Ate Miles, love it. Kumusta ka? Good afternoon. Didahaim. Ang mga waray nun nga adto ha Amerika, ano yan na? Good afternoon, good evening. Ano yan na didahayo Kuya Leo? Good afternoon, evening, or morning? Abati ko morning didahayo, ano Kuya Leo? Hindi na mag-asawa. Ang trabaho lang nira. Kada pangakuya. Oy, shout out kada kanda Atelita Balboy na Galvan and Galvan family. Oh, nga dahiton imo mga kids Atelita, nga dahiton imo husband gihapon. Kumusta kayo dyan sa Soundbalis? Ayan. Kan Ate Lily Jean Bagaindok, ang Bagaindok family nga da kan Manu Imon, nga nan kabugtoan ni Lily Jean, Ate Lily Jean. Yan, Bagaindok family. O nga dahan tula kan Kuya Ingat. Ang Bagaindok family di daha lower nula tula. Kumusta? Ilok na
ang imong mga kids. Nga dagihap kan mother, tita. Yan, kumusta? Nadakan Sir John Cesar and family. Idahaaper nula tula. Ayan, kumusta? Pwede ka mo mag-shout out. Ngadakan da ati Losby Cabos Lakabalabikani. Oo, ngadakan Kuya Dudong sa Horda. Hello Kuya Dudong sa Horda. Nga dagihap ka na ati Lisa Season sa Horda. Dakan DJ Alni Bulay ngan gihapon nga dakan Ma'am Alud Bulay, kumusta? Yan, kumusta? Oy, di na maiha magi naringa sa kaming DJ Habarangay Kagdarao Giwan. Yan ang Mayo 26. 26. Oo, yan nga Mayo 26. Ada kami hakag darao. Oo. Kumudinihan pag-imbitarhan Anyano family. Yan. Ada Papa Art mag-re-resyo. Ma-join hiti Eucharisyohan hakag darao. Yan nga May 26. Yan. Sige. Abay mira mga Silya. Nandidagi hapon ha Kulaba Biliran. Yan nga 17. Bangin ko madahi Papa Art gihapon, ha? Tug-ira alumni reunion alumni basta siya natin. Mag-upod kami nga Sir Benji Taladro. Yan didagi hapon ha Barangay Lawaan Paranas Samar. Yan nga 18 hiton Mayo. 19 at Happy Papa Art Hapabanog Paranas Samar. Yan. Nan mga anislaganon makikjoin hit Papa Art, makikjoin hit Eucharisyohan. Yan nga 21 hit Mayo didaha anislag kinapundan Eastern Samar. Yan Kuya Romar, waray pa ba dida kuan? Mahula mira kada pangahula. Ang binubuhat mira pagungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lalaki. Lubat ada itkuan ba lubat ada? Lubat ini. Abay nira mga Silya. Diri man naklaklaro mo ko ang Kuya Mac. Ayan, sige balik. Tusok si Kwat Budla. Oy, sa Tornino Padulyi, siring ni sa Tornino Padulyi. Shout out po Papa Art. Hit mga taga Barangay Huknan. Rosmerante. Nganhi Cheryl Kapagalan. You know? Vilma? Ha? Vilma Padulye. Ayan. Nadit Buena Vista. Nganhi Edwin Aguhayan. Ayan. Shout out sa iyo dito ang tanan, ha? Ikang kan Saturnino Padulyi. Napa-shoutout gihapon hi Marcelo Kasurao from Bubon. Dini nga Bubon. Ano, Bubon Samar? Northern Samar aday ni nga Bubon. Bubon Northern Samar. Oo, yan. Marcelo Kasurao. Thank you for watching.
Oy, napa-shoutout gihapon ni Justo Obaldo Agustin. Siring ni Justo Obaldo Agustin, maupay nga kulop, Papa Art. Pa-play po ang binlad. Agi daw, iuuin nga binlad. O, tayo ma-play-play. Sige la, Justo. O anong tayo ni, waray talugo din ni Matimang nung nga binlad. O, maupay pa naman ini. Oo. Sige la, ha? Ang trabaho lang. Sige, hino pa nila. Ang binubuhat nira. Pagbungithan baba pa. Ay, nga dakang padilodi, Baguna, sa New Gab. Tinudula natin. Shout out daw, hatan sa Cavite. Kasal halamis. Han mga brother. Abay Ha? nira. Mga Ayaw, silya. sige daw ko na. Brother S Ang binubuhat. and Sister S. Ano ini nga S, ha? Ngan Guardian Bagtas Aguila Chapter. Matsala gihapon hay mo dida pa di loads. Lodi Idol. Karagitong luto. Ang pag-shout out tikang kan Lodi sa New Gab. Kinukumusta? Sige na lahi Andoy nga kumusta gihap, ha, Juston? Okay, sige. You know? Edmond Sapa. Napa-shout out si Edmond Sapa. Sering niya, maupay nga kulop, sir. Ako taga Rawis Kalbayog. Lawang. Aha. Yan, taga-Rawis ngayon ni Edmond Sapa. Ayan, thank you for watching, Edmond. Dinini nga shoutout ha FB kon ha YouTube. Ha Facebook. Ayan, oo. Tidak ha YouTube, pwede ka mo mag-comment ha. Yan na mismo kaya naka-live kita ha YouTube. Art Ramasasa YouTube channel. Ha? Ada ha caption, ha? Ada ang link han YouTube. Pwede niyo. Oo, didahit ubos iton mga number. Ada didahit iton caption iton link. Ada aton link iton aton YouTube channel. Oo, pwede niyo pitlito. Didagihapon ha YouTube. May dagihap dida link han aton Facebook page. Pwede gihapon kamo dida. Ha? Okay, sige. Ha? Oy, napa-shout out si Pakito Patsa. Kaya ano Patsa nga ni mo gimbutang di Packets? Shout out kadakan Pakito Patsang han Magdalena Laguna. Oy, Rose Mallorca. Hi. Hello Terry. Sering ni Rose Mallorca. Good afternoon, Papa Art. Watching from Paranaque City. Paray na? Kutsara. Sining na mag-asawa. Ang trabaho lang nila. Kada panahon lang. Ang binubuhat nila. Pagbungithan ba? Ayan, shout out. Nga kan Mama Leti. Mama Leti, kumusta? Uy, nag-birthday si Mama Leti Kakulop. Day Rose, ha? Shout out daw nga kan Mama Leti. Kumusta ka, Mama Leti? Kinukumusta ka ni
Rose Mallorca. Oy, Daiteri birthday si Mama Leti, Mama Art naman. Mama Leti kahapon, ha? Nagdibu siya, nagdibu. Ayan. Salamat sa kapangumusta. Ayan. Ikaw, kumusta ka dida, Day, ha? Ay, Ronel Sabayo Rosales. Siring niya maupay nga kulop, Papa Art. Pa-shout out hanakon, wife. Na aadto yan na hakuit. Kan Elsa Rosales og Ann Rosales family Han San Jorge Samar. Labi na dida kuno ha barangay Mancol San Jorge Samar. An shout out tikang an pag shout out tikang kan Ronel Sabayo Rosales. Thank you for watching, Ronel. If YouTube wari pa kita comments ano. FB pala an may ada. Ayan. Sige. Antod sana babae kasal halamisa. Oy, ginsya shout out ni Edmond Sapa ang iya mga kabugtuan dida Harawis, Lawang, Northern Samar. Yan ang Sapa family ada ini, ha? Okay, ginsya shout out kamo ni Edmond Sapa. Ayan. Oy, belated happy birthday daw, Mama Leti, coming from Rose Mallorca. Ayan. Thank you, Day Rose. Ayan. Sige. Okay. Samtang ikaw, Kuya Mac. Sige. Ngadto kitahan sunod nga awit, ang sunod nga musika. Okay, adi ang sunod nga musika. Ang tunugan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Agi daw kamarisyo, han mga istihanon. Ulitaw daraga, lagas bata magtakis sa sayawon. Tukar nga aminudo, ayon hatun sa marnon. Narayhak ang kadapan, pagka maubay la pagkitun. Haislahan sa mar, dapit masinirangan. Sayaw nga aminudo, makaruruyag kay ginagalahan. Ayon nga sa rayawon ni Mayor ng Congressman, damo permi ang gala, salit bilib at tun kadamaan. Natikang hakan awit, nathal Dolores, oras at 15. Ipapatap San Julian, sulat Purungan, ug Anliorente. Masluksan Policarpo, ngan mag-arto Salcedo. May dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernane. Sugat man at Hipurlos, upod ang bungtuhan Kinapunda. Pati ang balanhiga, diritso habong tuhan Lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hinga nga limdan. Buti ay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan Diwan. Ang mga istihanon,
Kamapainupsanon, hingyapan kamurayaw, magtawa-tawa diri maduntanon. Bilingan karisyuhan, sugad man kalipayan, sayaw na ang minudo, ayunhan mga istihanon. Sulat purunggan ug anyo rinte masluksan Policarpo nan MacArthur Salcedo may dulong galangkayan upod ang bungtuhan Hernane sugad man ang Hipurlos upod ang bungtuhan kinapundan pati ang balanhigang dirit suhabong tuhan lawangan may duha pa nga bungto di ko hinga ngalimtan guti ay nga Mercedes ug dako nga bungtuhan giwan ang mga taga-iste maghiyom-hiyom pirmi bisan may dak problema mga hitsura magtawa-tawa haros mga maghusay an imo makikitaan ang mga istihanon buutan ng katatapuran nati kang hakan awit naghatuluris uras artitse hipapatab San Julian sulat purunggan ug anyo rinde masluksan Policarpo ngan MacArthur Salcedo may dulong galangkayan upod ang bungtuhan Hernane sugad man ang Hipurlos upod ang bungtuhan kinapundan pati ang balanhiga dirit suhabong tuhan lawangan may duha pa nga bungto di ko hinga ngalimtan guti ay nga Mercedes ug dako nga bungtuhan giwan kini nga mga bungto nga apinan ngaranan sakop inihan samar di dapit hasinirangan kini nga mga bungto nga apinan ngaranan sakop inihan samar di dapit hasinirangan ang mga istihanon buutan ng katatapuran. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Ayan, amo atuan Estihanon. Yan. Okay, pwede ka mo mag-shoutout ha. Shoutout la kamo, comments la kamo. Ha YouTube, ngan ha Facebook page. Ayan. Oy, Ate Miles, love it ha. Kumusta ka na dida ha? Pwede ka mag-comments, pwede ka umagi ha Facebook or ha YouTube. Oo. Ate Lily Jean. Naka-YouTube kita Ate Lily Jean. Pwede, kaya nakahuram kitahin cellphone. Kan Arlet. Sige direct, Meda. Nagbibingkil, mahulog hatiin, tinidur na dupo. Rose Mallorca. Oo. Request ni Rose Mallorca an Bungalos Kangayan. Agi daw. Bibel ngunta ang Bungalos Kangayan. Ako na to ya, pagkabungalos mungayan.
Okay, bibilngon ta. Sige, samtang ginbibiling naton. Kutsara, tiri-tiri-don. Kutsa-kutsa. Pwede ka mo mag comment. Sige, Meda. Kutsa-kutsara. Ining na mag-asawa. Paya, Mak. Ang trabaho lang ni Mahinay. pangaunla. Andin Anay. Ano nagawas? ang baba para mabusog lagas ng bata. Anhain. Ang tinidur lalaki, ang kutsara babae. Kasal halamisa, Sige daw. abay nira. Sige. Sirya. Ang binubuhat nira, pusok sikwat gula. Dalay nagbibig, Diri man. mahulog hati. Okay. Tinidor Na-play. Pino nga kutsara, karagitong luto. Di na sulod. So itsura. Okay, bibilngontaan. Pagkabungalos. Request ni Madam Terry. Oo, an iya request nga pagkabungalos mungayan. Uy. Aton ini igplay-play nga pagkabungalos ha. Bibilngonta ini nga pagkabungalos. Sige. Okay, request ini ni Madam Terry. Ang trabaho lang nira. Oo. Pangaon. Ay, Ang binubuhat nira. Pagungithan baba. sige daw. Kay para ma-play tayo ni nga pagkabungalos. Adiman. Sige. Kasal halamisa, abay nira. Mga Ayan, Madam Rose. Ayan. Rose, an imo request nga pagkabungalos mo ngayon, adina. Adiman. danay nagbibingkit. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Adiman, ang pagkabungalos mo ngayon. Luto. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kay ano nga im ginbayaan, ginbido mo an akong dughan, kasing-kasing ko imo ginsamaran. Diri ka ba ako naluluoy, hakangot-ngot permi nagmungoy-ngoy, nagbabako nanunuro ang mga luha mata. Waray kagot man balatian, imula ako ginbayaan na nag-uusaan. Waray ka pagpainit akong mga kasakitan, pagkabungalos mo ngayon. This is my original composition. Waray ako maghuna-huna, nga ikaw haakon mabaya. Ako naglaungan mga saad nga imo insumpa. Kasiring ko nga ungod-unod, ang gugma mo haakon matuod. Ngayon kay malingo ka, nandiri tangkot.
Waray kagudman balatian, imula ako ginbayaan na nag-uusaan. Waray ka pagpainit akong mga kasakitan, pagkabungalos mo ngayon. Waray kagudman balatian, imula ako kinbayaan na nag-uusaan. Waray ka magpainit akong mga kasakitan, pagkabungalos mo ngayon. Anak kong paghigong pagsaring imulagin karagan, nanimulakin mo layan, pagkabungalos mo ngayon. Ang tunog musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Okay, amo atuan kanta nga pagkabungalos mungayan. Request adto ni Madam Rose Mallorca. Ang siring ni Ronel Sabayo Rosales. Siring niya ang siring ni Ronel Sabayo Rosales, siring niya Papa Art. Nanumdum po ako nagtutukar ka hadto San Bartolome. Ay oo, an hotel dito hakat Balogan. Ang tag-iya adto hira Ma'am Jody Tan. Oo. Pirmi kuno kami adto nagkikitahay mo siring ni Ronel Sabayo Rosales. Oy, balitaw. Tuig 80s pa ito nga ni Ronel. Oo. Tikang 87 nga tuhan 97 kung di nagkakamali. 94. Ayan, oo. So nakihayak hadto di dahas Hotel San Bartolomeo. Oo, pero waray na. Hera Ma'am Jodita na ato na Davao. Ayan ang kanantan family adto nga hotel. Oo, taga subaybay ko ngayon ni Ronel Sabayo Rosales. Thank you, Ronel. Wari ka pa ngayon hinga ngalimot kan Papa Art. Oo, nagsusubaybay. Pero hadto hi Papa Art, Ronel, diri pa adto busag ang buhok. Yan na, nahadlok na ako bangin mamantsahan ni takbuhok. Hindi nga mag-asawa. Ayan, hino pa direk? Nira kada pangaunga. Ang dinubuhat ni Maupe. Anong siring ni Ronel, ano? para Maupela ko no pamation, siring ni Ronel. Ay, para sulod niyan ka mo San Bartolome, ha? Labi na kuno kung nakakaubos na hintag tulo ka butilya nga mahagkot nga beer. Oh, sadto. Balitaw, thank you for comments, Ronel. Ayan, Han Mangkol San Jorge Samar.
Oy, gin siya shout out ni Rafi Labutin and Labutin family. Din ini nga Samar. Ha, Samar. Din nga Samar ini. Waray nakabutang direct kung din nga Samar. Basta ang Labutin family. Din hiyas, didah Samar. Gin siya shout out kamo ni Rafi Labutin. Alrich Lianda, gin siya shout out ka ni Ronel Sabayo Rosales. Oo. Gin siya shout out ko nun niya hinato. Aldrich Lianda nga ada ko nung nagkikita hit aton programa. Oy, thank you for watching Aldrich Didaha Cavite. Thank you for watching, ha? Oy, mga taga Cavite, Didaha Imos, General Trias, Bacoor, ano pa? GMA, Hapalapala, din pa. Hanaik, Imos, din pa, ha? Novelita, din pa ha Cavite. Damo ito nga Cavite. Labi na ha Cavite City. Ayan. Dida ha Bagong Silang Cavite. Silang Cavite ngayon. Silang Cavite. Oo. Hadasma. Yan. Hadasma Cavite. Kumusta ka mga tanan, mga taga Cavite City, gihapon. Oo. Na-request Heronel han bisan lagas na hiapoy, pero bugoy. Okay, hinunaw na direct. Rafi Labutin ang request Parag-uma. Oo. Sige, kay kakantahon tayo nga Parag-uma. Ang binubuhat nila Sige, bibilngon tayo nga Parag-uma nga request ni Rafi Labutin. Sige, pwede ka mo mag-shoutout, ha? Ay ka mo pagalang, pag-shout, pag-comments. Oy, maupay nga kulob, Papa Kuya Art, shoutout daw. Han Lawaan. Happy fiesta ko no, Lawaanon. Tikang kan Genevieve. Ayan. Agawit. Sige. Ang kutsara babae kasala minsan abay nira mga silya. Ano? At nira maupay nga kulop hatanan nga bagsaanon. Mahulog oy, na tiil waray. Tinidor nga duko. Oy, waray ito ma-charge, Mac. Sara Siguro nga ma-charge. itong luto nalukso itsura. Sige, niyan nala. I-charge la anay.
Okay, adi ang request ni Rafi Labutin. Parag Uma kan Ate Flor Ider. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Adiman ang Parag Uma ni Ate Flor Ider. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, namo ato ang kanta ni Ate Flor Ider, ang Parag Uma. Ayan. Sige. Nan, siyempre, anaton oras sa Bugos nga Pilipinas, Ining na mag-asawa. alas 4:54 na. Okay, ano aton request ni Ronel Sabayo Rosales? Paggumitan baba
An bisan lagas na apoy. Pero bugoy. Oo. Sige. Kasalalamisan. Ato nini patutukaron ang bisan lagas na apoy. Request ni Ronel Sabayo Rosales. Adiman. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Mahulog hatiil. Tinidor nga dupo. Bisan lagas na iapoy, pero bogoy. Bisan hiya may edad na, hinka playboy. Bisan hiya waray na tango, ngan waray na ohok ang diya ulo. Pero damo pagihapon an iya konsoylo. Bisan ang iya mga tuhod nangungurog-urog na. Pero mabagsik pa hiya nga nasayaw hintsatsa. Maupay ang pamustura, labi ko na kita hindaraga. Pero natutumba ko na tulos ang iya rayoma. Salit di angay mabaraka, ang tao bisan kun lagas na. Kay damo pa ang remedyo, samtang kita buhi pa. Siring pahandarahunon, malalagas laan edad naton. Pero an aton mga una-una, pirmi lapatan on. Hey! May apal nga daraga, kan apoy nakiktsatsa. Waray hi apoy bumaribad, kay asyan ayon niya. Sige an irasayaw, sigin kiro ni apoy handaraga. Pero tigdala hi apoy na luya, kay tinukaran asma. Salit di angay mabaraka, ang tao bisan kun lagas na. Kay damo pa ang remedyo, samtang kita buhi pa. Siring pahandarahunon, malalagas laan edad naton. Pero an aton mga una-una, pirmi labatan on. Pero an aton mga una-una, pirmi labatan on. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Amad to ang lagas na, bisan lagas na hiapoy. Na request ni Ronel Rosales. Yan, puro mga original nga mga composition. Ang ginkanta gihapon ni Ate Florider, iya ato original nga composition, ang Parag-uma. Yan, nga gin request ni Rafi Labutin. Naton gihap ginkanta kanina nga Istihanon, original composition. Ininiubos na sangkay nga tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa. Okay, may dagihapon ako i-play dide. Usa gihap ini nga original nga awit. Nagkanta hini Joey Ortiz from Calbayog City.
Oo, pero adi ni hiya na okoy na ha Quezon City ha. Danay nagbibingking, mahulog hatiil. Tinidor ko Adiman, na tutsara, karag itong luto. adiman ang kanta ni Joey Ortiz. Ayan, ang title hini nga kanta ni Joey Ortiz, An Akon Ripley. Adiman, ang kanta ni original nga kanta ni Joey Ortiz. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Tinidor ko tsara, tinig-tinig doon. Ang patrong kita nagkakilala, kay namatron ako hailubong ito. Makatulog kita, makatulog, maibayli. Di kang matong na inang na ako haimo. Kay ako usa nga sundalo, makuri ang akong trabaho. Pag-abot ang akong misyon, nakaandam permi ang dara-dara na rifle. Han akong paglakat, bilin ang gitma ko. Ikikigot iday, kay ini para haimo. Ig-ampok mo na lang, nga masalbar ako. Basit pa dayon, at kung gitma natin. Kung ako mabubuhit pa, pagbalik ko, makakasal kita. Salamat, iday, kay nakilala ka. Ang patron dito, hailubong ko. Ratatatat, ratatat, tunog ang rifle ko. Nabubuhi ako, tumulap, haimo. Ratatatat, ratatat, tunog ang rifle ko. Nabubuhi ako, tumulap, haimo. Ig-ampok mo na lang na masalbar ako. Basit pa dayon at tungkod manaton. Ratatatatat, ratatat, tunog ang rifle ko. Nabubuhi ako, tumod na haimo. Ratatatatat, ratatat, tunog ang rifle ko. Nabubuhi ako, tumod na haimo. Nabubuhi ako, tumod na haimo. Nabubuhi ako, tumod na haimo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Ayan, amo ito ang kanta ni Joey Ortiz, Tunughan Rifle Ko. Rifle, Ripley. Ayan. Ayan, maupay iton aton usa nga singer gihapon ha. Original nga kanta ito ni Joey Ortiz. Lain gihapon nga sonata ni Joey Ortiz. Adiman,
O sa ini nga adaptation. Adaptation ini nga kanta. Adaptation ni Joey Ortez. Adiman. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ang tinidur lalaki, ang kutsara baba. Inday pag hinay-hinay, tuyaw yanaan kalibutan, dali nga makarusgay, hanuray mo nga kadungganan, kung diri ka magbantay, mahipakdol ka sanglit pang hinay, ngan haimo pag inusahan, magtatangis ka pag babasunan. Matuod marasaan gugma, kay naghahatagin mga kalipay, ang mga harok, agoy, ang mga gapos, haroy, marasagod inday, pero pag hinay-hinay. Inday, pag hinay-hinay, tuyaw yanaan kalibutan, dali na makarusgay, hanuray mo nga kadungganan, kung diri ka magpantay, may pakdol ka sanglit paghinay, ngan haimo pag inusahan, magtatangis ka pagbabasuran. Matuod marasaan gugma, kay naghahatagin mga kalipay, ang mga harok, adoy, ang mga gapos, haroy, marasagod inday, pero pag hinay-hinay. Matuod marasaan gugma, kay naghahatagin mga kalipay, ang mga harok, agoy, ang mga gakos, haroy, marasagod inday, pero pag hinay-hinay. Matuod marasaan gugma, kay naghahatagin mga kalipay, ang mga harok, agoy, ang mga gakos, haroy, marasagod inday, pero pag hinay-hinay. Marasagod inday, pero pag hinay-hinay. Marasagod inday, pero pag hinay-hinay. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Marasagod inday, pero pag hinay-hinay, kaupay, O sa ining adaptation ni Joey, ang Cebuanong nga kanta nga, inday pag hinay-hinay, kuyaw karon ang kalibutan. Ida niya lyrics na siring, inday pag hinay-hinay, tuyaw yan ang kalibutan. No? Damot tuyaw na yan. Ngan, itaton program, FB, Facebook page, ayan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Naka-live inigihapon YouTube channel. Ang Art Ramasasa YouTube channel. Pero may ako program YouTube na nagla-live ako pagkanta. Nagla-live ako danay pagkanta gihapon FB page. Facebook page. Pero kuan light akon pagla-live Facebook page. Pero YouTube nagla-live kita kanta. Ang pangilan niyo YouTube magla-live gyap kita.
kanta nganhin magkiingan live talaga. Oo. Sige, okay. Pinasasalamatan liwat naton ang mga viewers, mga viewers sa YouTube. Thank you, haniyo pag-views. Siguro mapapausa ka mo yan kaya nag-play kita yung song. Ay aton program FB. Nag-play kita yung mga song. Pero danig hihap kita nagla-live pagkanta. Kapag kaya na nag-play kita kay Merkulis adlaw. Kadaman aton nagla-live nga ni kita FB mga Friday. Pero YouTube more live dida pagkanta. Pero waray pa mag-live and instrument sa YouTube hapag kaya na abangila niyo at antayila niyo anytime So salamat mga nagbe-view sa YouTube, salamat diha pa to nagko-comment sa mga nagko-comments kakulop na live kita sa YouTube kakulop ngadlaw. Martes ika-7 yan na ika-8 bulan Mayo. Piyesta ko na yan na halawaan sering ni Genevieve. Nani iyagin shout out ang mga lawaanon. Piyesta yan na halawaan ika-8 Mayo. Ay tama. Ayan, sige. Mga Mayo na manggod yan na. Salit damo na itong mga parpatron. Mga musikero yan na. Damo mga gig yan na mga musikero. Ayan, ang mga musikero nga may mga gig. Shout out nga daha iyo. Ada aton waray gig. Shout out gihapon. Di ba? Kaya di man liwat permit panahon. Kung waray niyo gig yan itsunod di rito permit panahon. Ayaw ka mo ganito? Ayaw ka mo pagturaw kung waray niyo gig yan kay wag ito, bulos-bulos la ito. Niyan naman, buwas naman, burbuwas naman So, shout out dyan mga musikero nga may mga gig o ngadto gihapan mga musikero nga hapag kaya na baga waray pag-gig. Diyak na siri nga waray gig good. Waray pa. Malay naton, di ba? Okay, ang mga musikero nga waray pag-gig, yan na nga panahon. Bangin buwas, tumigda na lang may matawag iyo, Okay, so ngayon, ang karuyag mag-imbita, pagpatukar kan Papa Art. Ada na akong mga numbers. Ada na amon dida numbers an amon cellphone, an amon smart gun globe. Ada dida ubos. Ngan ada gihapon dida ubos hit numbers and link an YouTube. Ngan YouTube gihapon ubos an akon mga numbers. Ada gihap an link an Facebook page. Ayan. So, pwede ka mo mag-follow, like, and share, Ayan. Siguro, makatupa kita sa nga music ni Joey Ortez. Okay. Florita Chacha ngayon anay. Florita Chacha. Inian usa nga instrumental na gin-record ni Ate Flor Ider. Diin hiya tukar hini. Pinaagihan niya gitara, electric guitar. Usa ini nga instrumental Chacha number. Okay, so usa nga Chacha number ang title hini iyagin titulan inihin Florita Chacha. Adiman ang Chacha ni Ate Flor Ider. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non.
Florita Chacha. Mga silya.
pinaagi hining musika ni Ate Florider. Pansamantala, kami nga nagpapaalam, naglilisensya iyo. Anaton oras alas 5:20 na. May da pa kuno comment, sige. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, may da pa ngayon kita shout out. Okay, shout out daw Handaip ngan Aguhayan family. Tikang kan Sami Daip Aguhayan. Ay, siring ni Rose Mayorka, damo nga salamat Papa Art. Uy, aniya ini-request nga pagkabungalos mo ngayon. Mag-asawa ang trabaho. Ay, adiman Hisaldi Stonilo. Siring niya, maupay nga kulop. Watching and listening from Tacloban City. Thank you, Saldi, for watching and listening. Inihisami, oo, Sami Daip Aguhayan at taga Hiporlos at inihiya Hiporlos nagwawatch yan na ano. Ay, adihim Marie Chris Flores Piñon. Arayo ka. Idook it imo it mic adit yan. Sige. Siring ni Marie Chris, Kuya, pa-shout out Hitmanay Banay Elementary School Grand Alumni Labinahan Batch 91. Ang pag-shout out tikang kan Marie Chris Flores Piñon, Han Pastrana Leyte. Ha? Narin? Nganin narin. Ha? Lor Batula. Ayan, narin Lor Batula. Siring niya pa-shout out mga taga-bahay Pastrana Leyte. Mga taga-bahay. Oy, didah barangay Bahay Pastrana Leyte. Yun siya shout out kamo ni Norin Lor. Amo na? Norin Lor Batula. Ayan. Ay, nag-comment si Ronel sa Bayo Rosales. Danay nagbibingkil. Nangingimbitar si Ronel. Sabi niya, Papa Art, makalugar ka nga ni. Yan ang Mayo 15 ngayon, Didaha San Jorge, ano? Ayan, sige, thank you for inviting me, Ronel, ha? Oy, siring ni Norin Lor Batula, advance. Happy Fiesta kuno hiton mga taga San Miguel, Balanghiga, Eastern Samar. Yan ang May 11, 12. Oo, ayan. Oy, adi naman, Jeronimo Macabutas. Siring niya, Idol, shout out sa mga taga San Miguel, Balanghiga, Eastern Samar. Happy Fiesta advance ko, no? Siring ni Jeronimo. Ayan. Okay. Siyempre, wala na kita oras. Pansamantala, maglilisensya kami ha iyo.
Damo nga salamat haniyo pagsubaybay. Hanaton taramdan ang tunugan musika ni Papa Art Ramasa sa mga awit waray nun. Dinhiha Facebook page. Naka-live gihapon kita yan na YouTube channel. And Art Ramasasa YouTube channel. And the legendary. Ayan. Damo nga salamat haniyo comments and iyo pag subaybay hanaton taramdan ang tunugan musika ni Papa Art Ramasasa mga awit waray nun. Salamat pasensya ngayon nga diri kita nakakadanay nakaka-regular program tungod hiton mga circumstances nga diri mapupudngan ha. Yan, salamat niyo pagsubaybay ngan pinagihan ako diri kabay-abay Kuya Romar ang pinakakusgan kay Samson kon in English pa Hercules. Balitaw Hercules. Papa Art kay Hercules ka dito, si Samson. Sige na balitaw, ikaw mong samok. Sige. Siyempre, akong kabay-abay, sining ko pa, Kuya Romar Samson, ngan kami din nagpapasalamat. Ininiubos nga sangkay, ngan tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa. Ayaw niyo hingalimti ha, i-like, follow and share. Follow, like, and share. Ngan, bisan pa man YouTube channel. Pindot la ang notification bell para updated kamuhan nga tanan nga mga show or live din hiaton if YouTube channel. Oo. Ngan di ha aton Facebook ada ubos hit mga numbers ada di daan link han aton YouTube channel. Nandidi gihapon ha YouTube ada gihapaubos ang link han aton FB page. Ayan, simpre ahay. Nan pwede ka mo magtawag, mag-text iton nga akon mga numbers ang Smart Gun Globe. Nan pwede gihap niyo tawagan ng landline kon oras hin karayag niyo umimbitar pagpatukar. Ano ha? Anuman nga mga gatherings, anuman nga mga okasyon, okay, pwede Papa Art magtukar. Kaupod hand singer ngan one-man band. Yan. Nandini nila kita tubtob. Damong salamat hayo nga tanan. Haniyo oras nga ginhatag. Pagpahuram, haniyo pamati. Ngan pag hatag hin atensyon pagkitahan aton programa din hiha Facebook page. Ang tunugan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun nga nakakonektar live gihap kita ha YouTube yan ang mga panahon. Ano ha? Thank you very much. Damo nga salamat. Maraming salamat. Ayan. Dumo arigato. Balitaw. Damo nga salamat. Haniyo pagsubaybay. Ang gabay pada kamo permi ha kondisyon. Ngan maupay nga panlawas. Samtang nagkikita hiningaton taramdaan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa mga awit waray nun. God bless. Good afternoon. God bless us all. And I love you. Bye-bye for now.